Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Исятда чун авазва КӀварчагъ дереда, НуьцӀуьгърин хуьре. Вичихъ еке тарих ава, баркаллу адетар хуьзва ва жегьил несилдал агакьарзава хуьрерикай сад я. Чаз чида хьи, и хуьре хъсан кӀвалахриз шегьре рехъ ачухзава. Ина исятда чи кьулухъ квез аквазва жеди, Ватандин ЧӀехи дяведа телеф хьайибуруз, хтана гуьгъуьнлай рагьмет хьайибуруз эцигнавай обелиск ала. Инал исятда хуьруьнвиярни ала, школьникарни ала, гьа и обелискдал тухузва аваданламишунин, къайдадиз гъунин кӀвалахар. И кӀвалахриз регьбервал гузвайди язва и НуьцӀуьгърин хуьре авазва общественный организация, гьадан тӀварни язва «Зи хайи хуьр НуьцӀуьгъар». И советдин председатель язва Загьидин Тажибов. Загьидин Жамалдинович, хъсан кӀвалах я ихьтин общественный тешкилат арадал гъун, и хуьруьн агьалийрин вилик квай къайгъуяр кьилиз акъудун патахъай. Яни обелискдин кӀвалах лап еке баркаллу кӀвалах я, гьакӀни и кӀвалах куьне гьикӀ гъиле кьуна, исятда вуч кӀвалахар куьне кьиле тухузва обелискдал? Авай гаф лагьана кӀанда хьи, и кӀвалах чаз гъиле кьаз кӀанзава тир фейи йисуз. Фейи йисуз мад квез чизва виридаз коронавирус хьана, чавай кӀвалах кьилиз акъудиз хьанач полностью. И фундамент, кӀаник квай чкаяр михьиз чкӀанвай тир. ГьакӀ хьайила за райондин совещание хьайи вахтунда гьанал гьа вопросни эцигайди я. Вот. Гьадалай гуьгъуьниз вопрос эцигайла, чухсагъул райондай чаз лагьана 25 агъзур манат пул ахъайна иниз, порядок авун патал. Ну, а пул чаз бес хьанвачир. ГьакӀ хьайила чна организовать авуна хуьряй гутӀализ. Чи хуьруьнбуру почти 75 агъзур манатдин пул гутӀална. Вот, им чна уже завершающий кӀвалахар исятда чна ийизвайбур. Благоустройстводин винел вегьена, чӀулаврик вегьена. Вот, авай гаф лагьана кӀанда хьи, чаз не только и хуьруьнбуру, гьакӀни районда Речалса заводди вичин патай, ингье чна исятда тухузвай са КамАЗ чӀулаврик гъана чаз, гана абуру. Адалай гъейри школадин коллективдиз заз лугьуз кӀанзава чухсагъул, почти 97% муаллимрин коллективди чпин патай жедай куьмек гана, почти 11 агъзур манат пул гьабуру гутӀална. Хуьруьн халкьди 45 агъзур манат пул гутӀална. Гьар са касди вичивай жедай куьмекарни гана. Инал плиткаяр яз хьайитӀа, ингье основание юбка лугьузвайдаз, гьаниз плиткаяр гана чи хуьруьн Герман лугьудай предпринимательди, вичин патай гьакӀни 5 агъзур манат пул гана. Гьа чка, и чка дуьзрун патал. ГьакӀни чи хуьре пулар гайи гадаяр авазва, предприниматель Пашаев Абдулмумин лугьудай гададини вичин патай гана 1500 манат сарди, мад 1500 манат кьвед сеферди. В общем, расход где-то 100 агъзур манат пул акъатна гьа и кӀвалахар ийиз. Исятда чна вун куьтягьнава, чаз им, гьаниз чна газни хканва, ядни хканва, чна акӀурнава, почти 32 къелем акӀурнава. Вот, багьа къелемар я, кьуд туя шаровидныйярни, кьвед колонновидный смарагдни, гортензияр чаз тулдай заказ гана, чна ирид къелем акӀурнава. Адалай гъейри пальмаяр акӀурнава чна, юкка кьве тар, и лавровое дерево лугьуз гьадан цуьквер гъизвайди я, ну, вечно зелёный гьам. Вот, и розаяр акӀурнава чна. Общий фонд жеда къацуди, газонная трава яз. Вот, и са-са къене за гьа и чи зи инициативадал, поскольку и кӀвалахар за организовать авунвайди яз акурди, за гьабур ядни гуз, хуьз, вякьяр ийиз, вири цӀинин йисуз за къуллугъди гьикӀ ийидатӀа. Ахпа торжественно передавать ийида чи Дом культуры директордини, директор школади, гьа и гьикӀ хвенатӀа, гьа кьиле твах лагьана. Ийизвай кӀвалахар ингье гила къвезва 9 майдал чна им открытие ийида. Чаз гьахьтин мурад ава гьа чи дяведа телеф хьанвай рушар, абурун гадаяр амазма. Гьа гьабуру почётное поручение яз гьабуруз верна, гьабур зажигать авур цӀайни. Чаз аквазва инал обелискдал дяведа телеф хьайибурун, хтана рагьмет хьайибурун тӀварар кхьенва. И НуьцӀуьгърин хуьряй шумуд касди дяведа иштиракна? Вири 72 кас тӀвар ава ана. Вот, гьабурукай вад-ругуд кас хтайбур я. Вот, хтана ина кечмиш хьайибур я. А основной чӀехи паяр дяведа телеф хьанвайбур я. Са бязибур гел-галчиз квахьнавайбур я. Сад ава гьам зи бахтдин дах я, гьам бывший председатель сельсовета тир гьа вахтунда, добровольно фейиди дяведиз. Вот, гьам кечмиш хьанва Польшада, Польшада братский могиладал лагьана чаз шарх атанва, гьана кечмиш хьанва. А так, основной вири гьана вуч хьайибур. Чаз аквазва обелискдал куьне цуьквер цазва, Элкъвена ракьун жугъундал кӀевинва, идахъ школьникар гила къвезва тушни? Основной чаз исятда заз лугьуз кӀанзава, гьа и рукар, ибур вири кьиле тухуз атайбур чи школади. Чухсагъул школа директордиз, Абдулки муаллимдизни. Вот, любой вахтунда, эда заз аялар кӀанзава вахтунда труддин тарс хьана, технологиядай хьана, аялар ракъуриз, гьа и кӀвалахар ийиз, бегьем куьмек гьа аялрикай хьанвайди я. Зун кьилел алатӀани гьабуру, ну, къвез куьмек, цеквер хьиз куьмек гайиди я, чухсагъул вири чпиз, заз даже 9 майдиз яда хьайитӀа последний звонокдал, гьа и хъсан кӀвалахрай классриз гьардаз хотя бы по 1000 рублей чпи са торт къачунадайвал, поощрить ийиз кӀанзава заз абур, зи пенсиядикай хтайбуруз, зи патай са благодарность чарни гуз кӀанзава заз абуруз. Хъсан кӀвалах авурбуруз итогни подводить кӀанда, и отмечать авун кӀанда. Чаз чида, Загьидин Жамалдинович, куьн хъсан общественник я, инал чна лагьайвал, зи хайи хуьр НуьцӀуьгъар ихьтин общественный организация тешкилун им еке кӀвалах я. Квез ихьтин хийирдин кӀвалахра, общественный кӀвалахра квез чухсагъул. Чухсагъул. Чухсагъул куьн атайда, икӀ виридаз раижна визвайди. Хотя и общественная организация исятда авай законралди 10 кас хьайитӀани создавать жезвайди я. Вот, ну, хъсан кӀвалахриз 10 кас вилик акатайтӀани, уже муькуь инсанарни гвенваз къведайди я. ГьакӀ хьайила чи организацияда авайбур муаллимарни са вини кьил 30 кас авайбур ма. Вот, искренне я хочу быть членом лугьудайбур. А муькуь чна организовать авурла, и халкьарни поддержка, почти 45 тысяч халкьар чпи акъудна, и вирус вахтунда ятӀани, четин вахтунда ятӀани, акъудна чпи жибинда 200, 300 манат, 1000 манатар, 2000 манатар гайибурни авазва, куьмек ганва, и, значит, они участвуют чи организацияда лагьайтӀани жеда. Чаз чида хьи, куь общественный тешкилатди и хуьруьн агьали вилик квай месэлаяр, хуьре вуч хьтин кимивилер аватӀа, гьа месэлаяр куьне куь советдал меслятзава, куьне и месэлаяр эцигзава райондин руководстводин виликни, гьелбетда, куьмек гун патахъай. Еке тир баркаллу кӀвалах я. Лагьана кӀанда хьи, чун декабрдин вацра чи хуьруьн гьа общественный организация членарни галаз чун райондиз фейиди я. Чи райондин чӀехиди чухсагъул вичиз, чан сагъ хьуй вичиз, вичин 100 йисан уьмуьрар хьуй. Чаз ада цӀинин йисуз чи аран булахдилай кьилел сураралди асфальтировать ийизва. Вот, чи программада кутунва доротделда. Исятда квез акуна им, исятда фундамент начали куь детский площадкадин. В конце мая уже будут сдавать. Къведай йисуз Аллагьди гана хьайитӀа, и дуьнья гьаларар хъсан хьуй, дяведа хьуй Аллагь. Вот, чаз ингье хуьруьн кимелай ва чи памятникрал фидай рехъни асфальтировать лагьана гаф ганва. Чун мус фейитӀани, район чӀехида чун кьулухъ ракъурай, хьурай кас туш. Зун фена тӀалабай вахтунда чаз ихьтин музыкальная аппаратура кӀанзава, чӀехиди лагьай вахтунда. Чаз чи дом культурыдиз, школадиз 100 000-дин аппаратура къачуна, за чна хкана, школади вахкана. Чаз герек хьайи вахтунда, школади туалет эцигдай вахтунда вичи кутуна, 150 тысяч пул кутуна школа туалет эцигиз туна. 250 000 гана, ина винел рехъ гравировать ийиз туна, гравийно-песчаный смесь. ГьакӀ хьайила чухсагъул вичиз, чан сагъ хьуй. Мадни гьахьтин агалкьунар хьуй вичихъ, вичивай гьахьтин къуватар хьуй, вичивай мадни чаз куьмекар гайи жеда. Чан сагърай, квезни чухсагъул, баркаллу кӀвалахдай.